Naramubatse. Wowe umugabo ngaha nyene mu nzu. Wowe utaribaza imisi yose ngaha muhira. Papa, mufikira. Ariko nashanda kujuke neza ko mama wawe. Arabivuga nyene avuga ati bone mumuhusha nimuhusha. Ndavuga ati mama yangu wa mugore ni imbwa. Harangangana nyene ngo nibimuhusha. Nzatanijira mu rupango. Waciye usara. Kuvuga munsi nje haje byaciye ibintu birebire baca banyirukana ubundi mwibaraba nibere ukunyana gusumba bari radio just nuko arambye nabikubyina nabikujomekamwe Nego shanu kuri nje nakosa nari nifiti kandi urubuka ko warufise umugore yitwa Ivete kandi ujya ka Ivete nako ebana shasi navuga ko byinshi gusa akagahungu waramusinzo kamomora None ko ngaho cyazitaje izina giwanje abantu bakwaje bishura kote Urumva abagabo bose bagendana abagore babo mu mitima yabo je rero sinagombye konsana ifo genda kugendera mu mutima no ku mubiri n'abantu babo Dani we Dani Famba ko yara uramenyere ni jewe mwene gasuguru Mwatatsi Ego shani jewe sha mwatatsi Giswe cinobera nyene gifyondo gifire ku mavi Rutwe nyene ushakundisha chatanywa Ego Famba Ego ni jewe shanya kuba nibutse ibintu byose byambayeko Sinakubwiye nibutse ibintu byose byambayeko mbere ngo nshikanga Eka kuriya nibiseru bikubera homoka shamwe na mama Ni ibintu kotse. None ibiseru nje nabikuye None se ubikotse. uragakoda upfuye Famba narahuye na Ivete mu minsi yeze mwibarabara Ivete kandi yarafise n'umwana mu ntoki Aha Era sinigeze ndamumenya kubera ubugwayi narifise mu mutwe wari wibagiye byose sibuka naramwihakanye naramwise umweswa uyakanye Ivete mubonye mwibarabara Ika wari wasaze byukuri None meze gute nje nuko niberaho baranyirukana hajya muhira ubu nibera mwibarabara nakagahimbiri kanyigisha kwiba akanakabwa none akashamva impande we nituraze kesi wacu we Famba ikintu cyose gifise intango kigira niherezo kwanza ndashimiye Imana bimuje nawe ukaba umfashije gusubira kwitahura mbayeho ubuzima bubi mbayeho ubuzima sinarinzi ko bashevare mama wanje Daniela Jojo bamaze igihe bangira ko ubujyajya budasanzwe cyose nk'ibintu nari nibuka ariko ndakubwira ikintu kimwe uguhisha kwa kwanga uzumuhishe kubizi kwa kwanga Eko vuze ukuri nk'umugabo okay reka mbandanye mbana nabajya nujya mujyango wose uracaba hajya nyine yes ndacaba hajya muhira hano harishanda gowesha Nakana kuvira kare paruto. buke Gatakurira buke. umvirize reka mbandanye ndabereka ko atakintu na kimwe nibuka kugira turonke umwanya wo kurondera Ivete uri kurumvaga mugenzi uko yitwa gisuma ikini gisuma karu hariwe ntacyo tubandanye turondera Ivete jewe namwe nuko muri babiri naje wa gatatu naka gasuma nta kibazo akana gasuma urazi ngene kivye ngorane kivye nani ashobora kuba biterwa n'ubuzima ariko ntacyo urabituzima n'agasuma tu Famba nanje hariya muhira reka mbandanye nigira ko atana kimwe nibuka voilà kugira ngo menye n'ibindi vyari vyinyegeje voilà hanyuma mwebwe babiri murazi ko amahera agenda yafise ndabaronderera ahantu ndabapangira ihoteli muhamashi ndabaronderera ahantu ndabaronderera ahantu ndabapangira ihoteli nzora ndabaha amahera yo kujya ku munsi akazi kanyu rero akazi kanyu mugiye kumfasha mugume muzunguruka mubare muzunguruke mu mabarabara murondera ahantu ngo muronka Ivete Imana yego nje ndi tayari Je banyita Mustanderi wa Bujumbura gisuma nta ngorane tumurondere gushika tumuronsi
hanyuma tumaze kumuronka niho nzomenya icyo nzokora hagiye mu muryango iwanje nukuri ko Imana kuko tusiga kwanza igihumbi nta ngorane amahera arahari ntimugire ibibazo nta ngorane tumaze kumuronka ati wongera yandi ucwongera nta ngorane amahera arahari nta kibazo hanyuma tumaze kumuronka ubikiki sawa ubikure gashefu kavuga tugende kwa kurondera tuje ama nubyibagire shefu mugende kwanza muje hanyuma ndareka reka nugahako uratugaburira ugabura niso wawe zana ni jewe numuhe ntangorane katugende ndagukubita umuti ntangorane tugende ingo kibazo nta kibazo amahera nta kibazo tumuronge gusa kwanza ifende Mwaramutse neza. Waraye neza. Yego nawe. Kandi ni byiza uzurugana umuryango kubera izi mbata zo nga mu rugo. Zimwe zinjira ngaho mu nizape ziguma zinya muri sala siko ari ibi. N'ubundi cyatsi kangwa n'umwana yaryamye hari igihe usanga nsinjiye. Basha mbe n'umunsi bigenda gute? Urabona amafaranga 2000? Arabura biciye usuma. Ariko no musi tworonka icyo dushira mu kanwa. Icyo yakoresha niyo naciye ejo. Anaratigise natigise nejo ndiruka najyari ndiruka hano naronse gusa nushima ico warose usaba ubuku ntekera kabuyi ko ndagakumbuye nta kibazo yego none kaka nagomba ndakubaza nafise ikintu ngomba ndakubaze mugumva bari icyayi vuga na kimwe hirya ejo je nabonye menga watashe utameze neza yakunyibutsa uwo munsi ujya munsi narababaye washikiwe n'iki urumva ako nari mu mitigito myinshi ndiko ndarondera ndabico turonke ico rirenza ndimundura ndiko ndagenda cyama nundi muhungu ako muhungu yari umujama kuko ahantu yaba narakunda n'umukobwa waho hamari wako umuntu yakunda kungwanya cyane gose umuhungu akamfata nabi cyane bari bakundanye n'uwo mukobwa nyine nabyo nzingira ari jaruzi niyo nyine ngira life is gusa ikintu cyambabaje niko cyanyise ngo ndumwako ngo ndumukoshi no kuri kwimana Imana mu wabayireka kandi nabuze naronde ndabura akacanyita ko nyine umukoshi ihangane kaki bigeragezo mwibarabara ni byinshi ni ihangane n'ukuri abantu bisi niko bamwe oya nuko bimeze uriko urakora iciza nuburi nambamye zije imbere zigutamba kuko umuntu ndiko ndabarondera mwebwe nta nyungu ndagushaka ko nujya mwana na nyungu ndamushaka ko yeshaka ko Imana gusa ari imeza agira yonyine gusa aho nkacambura n'ibigeragezo nk'ibyo wareka ngende yego reka ngende ndabiye yuko nzakuronka two mu joro natwo Imana igutangurira ibwiye sawa yego akazi keza yego Mana ubandanye muha imigisha mbe hamwe yonyirukana nojaye azohava arambirwa ariko Mana ubandanye muheza bira mu kazi kiwe umviriza bakuye umusego komanda mu musego nisegamira ariko wisegamira komanda ko kuvurugana wenzo gukore gute unkore uba Imana we urena n'uyu musego branza komanda turabipfa mu imisi bakuye umusego Pakuru musego. Komanda ku musego. Ni gwawe. Komanda. Ndakubata. Komanda kuba. None we kuva ejo hujyamyeko no mu gitondo ucuguma hujyamyeko nje ntajya batambutse mfise. Telefone nuyigenda. None musego no cuguma. Ndeka rumwenze. Ibice bikanira abantu komanda nuko. Yajeje arutiye ko komanda no mu mwembe wanjye. Ndabe nimburi imbwa ya mbere. Dumwembe none ari mwembe wanjye. Telefone nuyifise. Telefone nuyifise. Neka ndakiguhebera. Kuwa. Turabe rero umugabo ni yinde ga. Twari musego. Hatumwe. Abazajyamye. Ari icomba. Komanda nukuri kw'Imana ni hamwe jewe abanyarugomba tanzigo duba dufise umutima. Kimwe cyo nari ninge kurushia bundege mama yangu nuruka Imana kure kwizira y'Imana. We kuvuvuka abanyarugomba muzi kurongora abagore benshi. None birakura. Birandabanye. Turi bagabo bagasuguru. None ubu ntasotse itegeko. Umuntu ntavyo kuvuga turi umwishehe umwisilamu urongora umugore uyu. Jena iryo tegeko ndarirenze. Bimwe so warongo afisa abagore benshi mu rugo. Birandabanye. Mure ko busutwa. Imana tubye turongora umugore umwe. Umva kibate. Njewe nukuri kw'Imana iyo tubatanzigo nifitiye. Ntari kukurega kwa Dani akakwirukana akazi yaduhaye kuko
nje nibutse ngira mufashe wamukobesha kazi cyo mugore wiwe nukuri ntabyibuze gusa uri umunsi muto ucononeka ni wari ufise indoto uzogera ukajyama ku matera nkiwe wari nubwo busuma bwawe wiba wari ufise indoto zo kujyama ku matera nkiwe narefise imigambi yo kuzoyiba imigambi ya wagisuma cisuguru nubwanwa warabumeze mama yawe imbuga yimbwa byo nakubise yihoze kandi nyamba kata untanuro ngire ya ngire yihoze rero yihoze kabe kenge no hano musigaje rero mbabati ari pimo ngore kuza rero tuza na ukaraba turi ku matera turariye beti nje nzokwikira muri inzu nukuri kwimana kure kwizera ry'Imana ndokwikira muri inzu mama utanishe nje nzokwikira asiya gusa umuntu nzogufata uwo ndagufyete ndakwatake hamwe nzova tuzojya mu ijoro ryose ukavuga ndayiwa shakupfe umva rero shakupfe umva no kugira ikintu kimwe kuvuno munsi ninje ndo mu boss wawe habuye Dani nje nkurikira nje kapiteni nje engineer mwene gasuguru giswikino rakivyaza ngo mwatumwe ko muri boss vuga rero umva rero nje uwundi munsi ukazobura kunyubaha ukazobura kunyumvira jewe gasuguru giswikino bera umwatatsi yemero n'amategeko mu gihugu mama yangu ndakurahiye nzonda digiri naso ni wanyoko digiri no kwa Dani ndamubwira imva n'imvano y'ukuntu wamufashe umugore nekana no kwiritsa icyo wamufashe uramukubita umugore wiza famba urabizi shaka suguru cewe ukuntu nagutoye urabizi wabuze chefu na ruguru hama ndeba ndakwigisha n'umwuga nawe agumugaye ariko kurya mwuga n'ukuri uraza abantu benshi watonyeshe aho rero nawe uza kubaruga ngo waratoye umuntu uramwiza akazi unyigisha kuyiba jewe none gasha namuguta udakiza kiretse wowe maze kukwidiki ico gisu umviriza shakupfe je nukuri ndatoza umusada mu karti usico no kwemerera cyane no gusaba famba jewe twarabanye neza ujya mu boss urabona je sinabwajyame ku gitanda nyinshi ariko nawe bari gupfuka iryamye nahise imigambi kugira kukura ku bwanwa bucuritse umviriza ikintu nje ndakwemereye kujya nagutuye niko na bisaka wantoye ariko twari tuzinanye ko ryo muniga mwabana kandi ujya mwarakundana kwe hama rero je nzokomera nzina ryama nga ndakurikire pero urazi kibazo urafise chance kukera ukuntu nje kera banyita umwatatsi sinara umukobwa wakina umupira mwataka umupira je gasuguru mu mupira inkumi eba nje aho nabakora sindagutera ingura aho navuye pe nari umu engineer narakonorera abantu narabataka nyene nkabatakisha ngavuga ati narabutaka mu gitondo ngavuga ati wewe nawe nkene ko mwataka mbona umva mwarasambana nk'imbata nkimbwa basi gusambana reka kwidudurira wenda n'ubwenge wifite ndavuga ijambo kare cyatagura nakuriye mu barabara mu urimbwa imbwa itangura kubona yindi hamaniga rero ico no kubyiye cyo mutipe ndabona n'umwana mwiza ikintu naco rero je ikintu ndiko ndasega nukuri mani zodufasha ujya ivete tuzomubone kwanza twe turabona ichiki mau ubwenge bw'imbwa butangura muzuru inge nureha nuko ubwenge bwawe aho rero ngo imana dufashe nitumuzo muronye ivete zoba nacuba nga muzi ko tubonye ivete urazi kwabigire batuzo ujya mu myoko umbariro iki gisazi ona petirutwe mama yango wavyono bisunijya ariko rero ngo nitumuronye ivete kutugwa tubana urazi aho baba bati pako toka umviriza jeni baza ko kazi ko cagahira nanu bye gufise brem aho yereka basi tumurongo kunyijeje nitumuronye ivete icyo kimau neka nyamuko ukansurira ugapima ukansurira amwe yacumuye uyo bwangu ciyabwo subwende wone mwende wagasaka munyika suwakasa kamunyika nakasakanyika ati bwiku kumbura kaza gasakanyika
peti ugasubira kusurira ibyo bayita alto ngira ngo bite base nayo peti ugira wote ndakubita base na soprano ijya ni alto umwenge haca umuyaga abantu bagufi barangwa na byinshi ndakonye urakonye gupfuye wambukawe ndakonyoko umuntu yishe papa agatuma mbura papa nibigira nkana akwiye igihano nyabakinomo abantu bariko barangira ku bujyajya bangize ku bujyajya kuva kera uno munsi bakaba bariko barigira inshuti kuri jewe nzi ndabakorera iki gikwiranye nabo ariko ntacyo niba ndindire ndonka umugore wanje Yvette niho bazobona ingero y'icyaha ko ari urupfu anaje kuri kurarira n'ibiki wapi tuvyena nacho ntacyo kandi uri kurarira niko ndaraba filime abarundi basigaye bazi gukina filime sana niyo yatumye urira niko ndaraba filime yari y'abarundi ingwano yari oya iyi filime ibintu by'inkuru nk'iya by'ubuzima bwa misi yose so abarundi basigaye bazi gukina sana abarundi dushoboye ibintu byinshi ariko ndaraba filime y'umwana yagwaye mu mutwe hanyuma mu nyuma arakira amaze gukira akirame agifise akantu mu mutwe yakinze atakintu na kimwe yibuka muri we hanyuma abantu bahura ari abansi biwe mbere y'uko agwara amaze gukira baba ngo taco yibuka bose baca bigira abakunzi biwe abo bahura bankana bahora bamukorera nabi bose baca bigira abakunzi biwe sasa ihereye nyene kuyo siri neza ndiko ndiyumvira nk'ubu vyozoshika mu filime wo murya mwana agakira bajya abantu bigize inshuti bahura ari abansi azobakorera iki kwe wazobamara ashina jino bamara dufata ari nkawe wenyine byashikiye anajino bamara vrem abantu batombera abakunzi mu bihe bibimba ngowe baca banyiyorobeka ko nkakira bakabona kuba inshuti magara uvuga kubera wakize bagaca bigira inshuti kandi basanzwe ari bayabona abansi njino bamara so numva nakavura kaguye tugende njye kandi aho gafilme vraiment karagoye kitwa gute nzoka ashina umenga gafilme yashisi sawa genda uruhuke barasigaye byo bona nabuze n'unyongereza imodoka nagoma sumbire mu bifire gatoya ndayitwara uko nyene n'imvura mu wewe ntabwo telefone ikoze jana telefone nuguha namora nukureka bana bakuze siki itware na shoferi twese turi mu kazi ni mu kazi nyaba umviriza rero nuhusha asomingwe kandi usha kumubira abira kubi iyi telefone sinayikuha umviriza yewe ndakubwiza cyane gushaka cyo gushakura nkamererwa nabi cyangwa ngakumerera nabi atitsana ndayikoreko jemeruka gukora ko telefone umva kabate Jesse niko ndakutena nawe kandi urazi neza ibyo wakwime urazi ne bakanda kubike yuko ndarikiye boss nkamda yuko ari wowe wivye Yvette ko yokwiruka none telefone shaka iyi telefone gusubira umurenge urumva rero jewe mbaye ikitsiga nga ndarambaraye nga entre iwawe na jewe wewe uca usubira ngaho iki kitsiga mu ncamake ushaka iki shaka telefone nje ndayikoresha kuva bayiduha umenga meruka gukora ku telefone ikora kakadiri kanje kusuma ubunye maze kuva boss aho rero warusuma we ushaka telefone ngo ndayiguhe nawe uyikoreko none wewe urusuma karuhari we wiba jenda kuri telefone bifata ko none gasha none ndumusuma umara kubwira iri diri yatabajewe nore kuri ronka kandi iyo mvuga ati yuko ari we wizegete iki we gasugura ndagukubita Jesse tina tugende twumvikana telefone sinda iyi telefone murareha ndagufata telefone ndawe ko tureha reka gukora telefone zana nyoko reka je narihanye twagiye zondekera uburofa none ushaka kunyikana no reka tubyihutire ndakubita n'ukumva Jesse ngapfa nawe era umviriza twagiye kuko ari wo na telefone ndaguha nayo naguzopfa nayikoze kugwishika idiri rizohera umviriza rero je rero ndamubyiza umubyiza ukuri kubyerekeye
ndamubyiza ukuri kari wewe utuma adashaka ko abona mushiki wiwe wambara nanjye ncamvuga ukuri yuko ko ari wewe wamukubise kashi jewe icemeza ni iki icanya kanyoko ni iki nacemeza ko ari njyewe tutamurondera n'iki nca namubwira jewe ahantu mvuga twagiye ibintu ivyo munsi sindaguhate ayana hano haguruka ngaho beruka kumubara igihe bankubitse haguruka wewe uravuga utujambo twinshi